Ni inkuru babaje ariko nta kundi niko biba bimeze mu buzima, ni ukwihangana nkuko biba byabaye, ariko kandi ibi navyo ntibiba byoroheye umuryango uba wabuze nubwo biba bimeze uku. Ni inkuru ubona ko iriko iracanacana ko hirya no hino ku mbuga ngurukana bumenyi ahatandukanye, aho ubona ko ari umwana w'umukobwa yarakiri muto ariko yamaze kuba yitaba Imana. Kuri uyu wa kabiri uheze kwigenekerezo rya 4 kwa kabiri 2025 niho uyu mwana muto w'umukobwa yitwa Irumva Mimi Celeste yitavye Imana, ariko kandi benshi bari bamuzi nka Miki Mimi the DJ, aho ubona ko ari umukobwa yagiye akora ibigiye bitandukanye. Uza guhava uribaza ngo mbega ni kubera iki ngira ngo ndamuvuge ko, ariko impamvu ngira ngo ndamuvuge ko nuko nkorera mu gisata c'imyidagaduro cyane, nawe akaba ari cyo gisata yararimwo, aho ubona ko yagiye anakora ibitandukanye ku banyamuziki b'u Burundi. Uyu mwana w'umukobwa rero hari byinshi yagiye aramarira industry, yagiye akigikira abaririmbyi ahatandukanye, aho benshi bagiye bamubona kuri TikTok, Instagram n'ahandi agenda afashanya n'abatandukanye gukorera promotion ibikorwa by'abaririmbyi. Uti rero bimeze gute ivyiwe? Uyu mwana w'umukobwa yasize ubutumwa, kandi ubona ko bwari ubutumwa bubabaje, ubutumwa uwabubonye wese avuga ati birababaje ariko nta kundi. Ubutumwa bwa nyuma yasize buragira buti naragwaye shanka demwa ntazi ko ngwaye ishano, pumo irononekara, basanga yuzuye ama liquid canke ibintu biseseka canke amazi, reka tubivuge gutyo, y'ibintu nk'amaraso. Numva basanze ihahagiwe ririmo amazi ameze nk'amaraso. Me nchangira ama complication mpakwa gupfa, bangirira yindi operation, ubu sanu wakize kuko n'amaraso bantera yaguma akama. Ubu rero sanu wakize, hasigaye kine kugira menyere hama tuve mu bitaro, Imana idufashe nyene. Abanduge twamugina. Ubu bwari ubutumwa bwa nyuma yari yandikiye umugenzi wiwe, abona ko byari ibihe bitoroshe, kuko burya kubura wawe biba bibabaje kandi biba binagoye ukuntu byakira, ariko turatiba tukamenyera kuko Imana mushobora byose yo iba yatumye ibi bintu nk'ibi biba, niyo iheza ikaduha n'inkomezi zo gukomera kugira ngo dukomeze kuba abi nguvu muri ibi biba bitoroshe, n'ubuzima bugakomeza nkuko bisanzwe. Uterere ikintu cyako tuyaga ko ni ikihe nyamukuru? Ugiye kuraba abantu hari ibintu ubona kumengo byarabateye, sinzi iyo bizanana. Iki kintu cyo gutanga amashano mugikura hehe? Abantu mutanga amashano muba mufitaniye ibihe bibazo nabo mwayahaye? Muba mwapfuye itongo? Muba mwapfuye ibiki? Mbega ibintu byose umuntu yogukorera igihano canke ukumwihora kwawe koba ukumwica, koba kumuha ibimubuza ubuzima? Iyi siragoye, ariko ibintu byose bisaba kwihangana. Abantu dufise imitima itandukanye. Uti dufise imitima itandukanye gute? Turabaho tukabana n'abandi, ukabona umengo turishimanye canke turanezererwanye, ariko bikarangira mu nyuma hari ibindi bintu byivanzemwo, ugasanga biduteje imibano mibi, inzigo, amashari n'ibindi bigiye bitandukanye. Umwana yasize ubutumwa bukomeye, yabusigiye umwe mu bagenzi biwe, ariko nta kundi niryo jambo rya nyuma yavuze birangira yitavye Imana. Icitwa ishano muntu w'Imana aho uherereye, ndazi nawe urabizi icitwa ishano ndasubiyemwo, icitwa ishano rigiye kumara abantu. Suno musi canke sijya yejo, kandi so yuwenyene bibayeko, ni benshi byabayeko, ariko kumvuza uko tusanzwe turi muri entertainment industry, iyo tubuze umwe mu bari muri iki gisata canke muri uruganda rw'imyidagaduro mu Burundi, tugerageza kugira ngo dukore ibyo tuma abantu bamenya mbega impamvu tumuvuze ni iyihe, kugira ngo tugende dutahuzanya ko niko biba bimeze. N'umwana yarakiri muto w'umukobwa ku myaka mike cyane, yitavye Uhoraho, ariko yagiye agirira akamaro industry ya 257, yagiye akora ibidasanzwe, yarabaye DJ, ni mu TikToker. Kuri TikTok yakora challenges zitandukanye ku ndirimbo z'abarinzi bagiye batandukanye, urashobora kumviriza nk'iyi hano.
nubona nguha n'umunota. Umwana w'abakobwa yababaje abantu benshi kumva uko yari akiri muto. Ntibiba byoroshye. Reka mbere ko tubandanya tugire ko tunahoza umuryango wabuze, kuko ubuzima ni gatebe gatoki nta umenya uko biba bimeze, ariko icyo twamwipfuriza ni ruhuko ridahera nk'uko bisanzwe kandi nk'uko tubyipfuriza n'abandi. Ikintu rero nshaka ko tugaruka ko niki, hari abantu muri ino si usanga ibintu byabo bigoye, kumva yuko mugenzi wiwe amuteje ikibazo ariho yoroherwa, ugasanga ibintu by'imitima mibi, inzigo n'amashyari byaratumaze. Na cyane cyane kuri kino kintu cy'amashano, bantu b'Imana jewe ndamaze kugishano ndazi uko rimera, ariko ndagira ngo twibukanye yuko wewe wicisha abandi ibyo bicisha, nimbo baha amashano kabagirira nabi, umenye yuko ari icyaha. Uyu munsi turabaho, ejo tugapfa, kandi ubuzima bwacu bukagira n'ibindi bintu bwotwunguye turamutse dukoze ibyiza, ariko gukora ikibi burya nta kamaro k'ikibi kabaho. Nkagomeza kwibaza abantu muroga abandi muba mubahoye iki? Ni bihe bintu mushobora gupfa n'umuntu ugeza yaho muroga atakugiriye nabi, atakwivye, atakubangamiye, atakubujije amahoro n'umutekano? N'umwana yagiye afasha byinshi mu baririmbyi mu muziki w'u Burundi, kubera ko yaranabirimo cyane, yagiye ashigikira abanyamuziki mu bitandukanye, kuko yagiye aboneka no mu ndirimbo zitandukanye. Hano gwa nkarura ku ndirimbo y'uwitwa Mr Giba canke Dr Sandokima. Uyu mwana yarashoboye kwagitinga mu ndirimbo yiwe, ibintu biba bigenze uko. Urupfu rw'uyu mukobwa rero ubona ko yarakiri muto, Mikimili, rwabaje benshi cyane, aho ubona ko bitari bimworoheye, kuko burya ni hatari. Uyu rero yari umwe mu bagize umugwi utegura ibiteramo hamwe n'amabonaction canke ibikorwa by'ubugira neza, umugwi witwa Total Entertainment. Akaba yari n'umu influencer, akaba yari video vixen canke ba bakobwa tubona mu ma clip video y'indirimbo zitandukanye. Akaba yari kandi n'umuryosha birori canke umu DJ n'ibindi bijanye navyo. Yari umwe rero mu bakunda kuba hafi abaririmbyi b'umuziki w'u Burundi, aho nako muri make uruganda rwa entertainment y'u Burundi rwabuze umwana, kandi yari afise ishaka. Abamuzi baramuzi ko yari umukobwa akora kandi afise umwete udasanzwe mu bikorwa byiwe yagenda arakora. Icyo gusa no basaba nuko twagerageza kwiyubaka tukaba abantu bazima, tukirinda ibyo byose byitwa ikibi, kuko bishobora kugira iki, kutugirira nabi, bigatuma abana b'igihugu bahaburira ubuzima utazi n'ico babahoye. Abantu benshi rero bagiye bagaruka kuri ibi bintu by'amashano, baravuga bati iri shano riri mu gisagara ca Bujumbura ni hatari. Ariko kandi si no mu gisagara ca Bujumbura gusa, ahubwo nagiye hatandukanye mu gihugu, aho ubona ko abantu ibintu byo gutanga amashano babigize umugenzo. Ico no basaba murakwiye guhinduka, mukagerageza mukaba abantu nk'abandi, kuko guhishana umuntu n'ubundi simbona inyungu uheze ukabikuramwo wishe mugenzawe. Sinzi wari muhaye ico yabikuyeko, ariko yamara ico byova ko byo cyose sinibaza yuko kwica umuntu ari yo nyishu kabisa. Iri shano tugerageze kurivuga, burya iyi ngwano iragoye kugwana, kuko abatwaye igitero batamenyekana, muga inganda zo zirahatikirira. Abakora ibi bintu ntibamenyekana, ariko inganda zozo zirahatikirira. Tubasabe abantu b'Imana mugerageze guhinduka muba abantu bazima, kuko nubundi wishe umuntu ni hatari. Wanyoye ikinyobwa akanywa ishano, wamuhaye wowe nk'umuntu ni hatari. Sinumva ico novuga, ariko reka basi ndabashimire
iyi nkuru numvise kabisa twoyega ko kuko murumva ko ari ikibazo gikomeye cyane. So reka ndabashimira abo twabanye, mukomeze gusangiza inshuti n'abagenzi maze dukomeze kubana mu makuru agiye atandukanye. Jewe nitwa Mika, mukande subscribe musangiza inshuti n'abagenzi ni Mika TV. Tuba turi kumwe na Fulgence Mikongera ngo dushobore kugenda twamamaza ibikorwa bitandukanye vya Mika TV bishike kure, maze ibyo dukora namwe mu bishigikire. Ndakubitse ko nimba office ibyo ukora wotugana tukagufasha kumenyekanisha, hanyuma abanyempano namwe mwipfuza yuko impano zanyu zironka aho ziserukira, murahawe ikaze. Nimero ni 69 amajana 241 amajana 43 canke 69 241 403 maze ibintu bikagenda neza, tukagenda tuyaga tunumvikana neza cyane nkuko bisanzwe. Mwakoze, Imana ibahezagire. Hasta la vista.